Peninga, ke sekali tu aku deka nusi ke siti cherita ti bisi dikirum ke siku subscriber indu kitai. Iya deka ngasuh aku nusi siti cherita ti udah tembu dikarang iya. Cherita tu cherita ditempa aja tang bisi diselit ke mimit enggau cherita ti amai udah kala nyadi ditusi ke indai iya. Iya enggai ditemu nama, iya mina madah kediri subscriber YouTube channel Panggau Libau TV. Aram, aku mai kitai berengkah tama ngagai dalam dunya cherita tu. Pagi nya, baka selama ga riti enggau indai iya ke benama Enteba beradu deka nurun kumai laban ke bekau betambak sida menyanak agi memekang da nya agi tinggal. Kira ke sepiak emperan da meh nya bedau. Nyadi apai iya mengin enda enggau laban ke deka turun bejalai ngasu beburu. Owai indai endu seduai aja mupuk nembu ke tambak kin lagi. Aku tu ka bejalai enda lama laban yu nadai agi ga utai ke lauk kitai menyanak nya dia. Ulih agi nya pupuk seduai belubah-lubah iya ga nibuh perumban seduai ati diri. Pama nyungai agi pulai ga ukai nya baka gawa ke orang. Laban ke kemari aku udah besemaya enggau apai Reba enggau apai Selia kami sebuat tu kira ke nyeka begiga meh nya giga ke babas kin. Pia ku laki iya madah. Au mapai endu agi meh kami duai endu riti belubah. Tak ni neka ulih kami duai menyap baik nadai mayuh nya agi. Pia ku indai riti nyaut sambil ke jari iya ke kachau manduk asi au lauk bekal apa nama semua. Riti iya lalu ngambi engkiyung ke disandih ke ba tiang dapur lalu tanak ke iya ga laluh engkayu sida tiga demalam. Endang sigi nadai engkayu bukai kitai rumah panjai. Laban ke seduai mindai lemai kemari sebedau ke mandi lemai. Dulu seduai iya besagam kuyung mansai meh seduai iya bulih bendar ko jerita. Bulih menya kuyung bulih menya gerama bulih menya undang tadi ikan seluai nibu sebut iya magang-magang. Nya ke dipansuh gulai enggau daun tubu. Tauka dikumbai sengkubai. Nyadi daun tubu tu iya baka biching nya ti dikena kitai ngelulun utai nyamai utai dempa pama gulai ngena nya. Apai riti iya udah nurun nya kin sida iya. Ida iya apai rebang enggau apai selia tadi. Nyang sigi udah dulu nurun kin begiga dulu. Nyadi ku jaku sida iya tiga nya tadi, uji ngabas-ngabas utai ba temawai lama sida iya suba. Nyadi temawai lama sida nya suba nya ke kumbai sida iya menua Kampung Tepus. Menua nya mayuh amat upa tepus ku cherita. Au udah dambi nyumbuk udah pantap nyumbuk nyumbuk tumbuh belama-lama. Anang agi diatu sida nyu nadai diau dia aja nya dia nadai orang ngambi iya. Kebuah sida iya angkat pindah ari temawai lama kumbai Kampung Tepus nya laban endur nya suba angat. Angat enda ulih diibun sida iya au sema ku jaku nyu beturu buntut orang ke mati kini ke sakit bemacham meh. Nya alai sida iya serumah baum lalu setuju mega. Dibai tuai rumah sida iya pindah angkat kili kin agi. Nyadi apai Reba seduai apai Selia nang sigi betuai ke Menggin ah Menggin apai riti ku aku nya tadi. Nama kebuah laban Menggin tu iya pama iya bejalai sigi bai iya utai ah. Sakang penawar utai dalam babas puchau menya tadi macham meh kapu menya tadi nang sigi penambat enti bisi utai nya nya. Laban ke iya sigi nemu ngadu ke utai macha utai muru utai kelimpah iya nemu semua utai. Nya meh kebuah enti sida iya tiga bejalai, seduai dua iku nya nang sigi betuai ke iya. Nama deh meleka sida iya ari kampung Tepus entadi tembawai lama sida iya. Sida iya tiga pan lalu nyau ga bejalai begadai-gadai meresap ke dalam kampung puang kin kulu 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 kin. Enggai kili laban kili mayuh menua orang nyadi kulu kin. Mansa tembawai lama sida nya lalu kulu kin nadai menua orang agi. Kin meh sida iya begiga ke utai engka bisi temu ke jelu menya legi ku ati sida iya. Nyadi diatu, kitai nikal ke rumah kin baru. Ba rumah din, indai riti seduai riti nyenang sigi udah nungkus bekal apa nama semua engkah beraga ai udah ditaruh simpan magang duku nang sigi udah sedia angkat ka nurun nengah pintu ujung bilik nurun ari belakang. Sekali tak ninga orang tak munyi mandam pintu ruai sedia. Darup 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 munyi pintu nya didinga sida. Nya munyi ka terumpang. Meda pia tadi mansang dindai riti tu. Nama nya. Deh nganti ditu dulu endu. Nama ti bangat ngetau lubah nya bah. Ku iya. Iya parlu beguai guai guai ga belanda ari dapur nyin bilik besai ke iya. Sekali tukang ke iya pintu peda tegesah gesah tetudah sulah tu tadi. Nyu baka ka luput baka ka pucat megamal menyintak seput sebedau ka bejaku. Bah, ila pa ga nuan endu nyu baka ke digagai antu. Nama utai ke dipadah nuan numu pagi tu bah? Pia ku indai Riti. Ibu, ibu, enggau aku dulu nuan. Nyin, kesetak kin tua ngidup ke indai Selia. Indai Selia nadai nemu orang agi nyadin ibu. Aku pagi tadi deka nanggal ka ai. Ngawa ai betempuan meda sida menyanak nyudah begau nyedin. Nyu sigi udah ninga nyawa selia nyaru rauh nyabak ke indai iya. Baram jampat ketua ibu setak ke ngesah sida iya. Pia ku Sulah tu tadi. Madah nyu gesah-gesah seput-seput ninga utai munyi nya. Dia dindai riti pan lalu nadai betangguh agi kenu ku iya lalu nyau mia nya tadi iya perlu madah ke riti ngasuh riti mai kandi ubat ke dikait ke ba atas tiang dapur ti. Nama deh sereta indai riti tudah datai ba bilik sida indai Selia dia tadi. Dia ita meda siku nya. Nyu amat nadai nemu orang agi ah neh. Mata iya dipejam ke iya, mulut iya nyu biru maram. Tubuh iya nyu bepeluh nerusan. Kain ke dikena iya pen nyu jempuk basah laban ke kena panjah selia tu tadi ngena ai. Ngicha ke angkat ngereda meh ku jaku tang meh alu ga bedau ngeleda. Dia dindai riti lalu ngama iya digaur iya belah dada belah pala diunsut ke iya sakang ke bisi dibai iya unsut ke magang-magang. Sepi iya dada indai selia angat lalu rembus ke belakang kin. Iya ngasai ke bisi bechampur enggau pansa utai enggau pansa bulu babas. Pengudah ke diunsut indai riti ngena sakang tadi. Kira meh enda lama pengudah nya. Dia dindai selia pan lalu belubah-lubah iya nchelak ke mata iya. Iya lalu gining-gining peda iya orang nya betugung nunga ke garing bilik besai dia. Iya ka nguji ngangkat kediri tang enda ulih laban ke agi lemi tulang. Anang guai angkat nuan wai. Tau gali dulu ngetat kediri. Pia ku indai Riti. Indai Riti lalu nanya bekeni ke iya ke tau luput lalu enda ngeleda enda nemu utai agi. Dia dindai selia tu iya lalu madah ku iya. Iya madah kediri ngenyit dada iya pedis. Pia ko iya. Asai ke detenchum orang ngena sangkuh, ko iya. Iya tadi ka angkat ke tempuan ke ngau ai ka tanggal ke ba tungku. Tang mih iya tak ngenyit nyepi diri empu tak sebening pala lalu utai dipeda iya nyepetir lalu petang tegayam. Nama genuk kena iya ngauk ai tadi pan lalu tebeleka ari jari iya. Iya pan lalu terentang lalu bah ke belakang. Iya lalu luput enda ngeleda agi. Ninga utai nyau bedarup tempuan dia. Malik deh selia tu ke benung kiruh nusun chapak ba dapur dia laban ke sida ke baru udah temu makai pagi nya deh. Nyadi apai iya enggau apai Riti udah nurun enggau apai Rebau udah nurun pengudah makai pagi tadi. Nadai nemu utai ke nya nya apai selia nya tadi udah dibabas din sama ku jerita. Meda dindai udah gegaring ba tempuan dia tadi. Dia selia pan alu manjung alu nyabak ngangau serta ngerak ke indai iya. Ninga munyi nyawa selia ke manjung nya tadi, orang ari sepiak-sepiak pan alu begau ga. Sida iya bisi keda nya tadi nyau ngimbur mua indai selia nya ngena ai enda ke nya idup. Meda pia, iya alu katung orang engkah ke sida iya ba bilik besai. Alu enda nemu utai agi meh nya baka nya ku cherita nya tadi. Nyadi indai riti tu ku jerita, iya sigi nemu ngadu, nemu ngama tubuh mensia ti nyema bisi kena pansa utai bulu babas tauka nama meh pedih pedera renga penama semua. Dikena sida iya ngetatka diri seraya ke nganti manang datai ke bisa agi ngadu ke sida iya. Tau amai iya dikenchadi sida serumah maya nya suba. Seduai melaki bini sebaka ku jerita apai riti baka nya mega nemu ngadu ke utai nemu nawar nemu muru enti bisi antu ngachau sebelah dalam babas au laban aki sida iya suba. Sigi kah iya manang ba menua sida iya. Tang mindai riti enggau apai riti tu bela enggai nyadi manang. Au, iya semina ka ngubat rupia pia aja. Takut ka nyadi manang nganti aki iya, ku seduai iya. Nya meh seduai sama nemu ngama, sama nemu ngadu ke utai baka nya. Dia deh tadi. Indai Selia tu nusi nama kebuah iya tau tungkam tegali rebah ke luput. Laban kemari seduai iya indai reba tu kemari bisi mindah kin seduai iya kulu kin ngabas temawai rumah lama sida suba ba kampung Tepus din. Deka ngiga tubu ambi ke bisi ke lauk bisi kasam enggau ngiga lauk daun babas ke bukai nya meh. Seduai aja ko jerita nadai mai orang bukai laban ti pengawa mindah ke tanah begiga ke lauk. Indai selia enggau indai reba tu nang sigi bekaling udu. Sereta seduai datai din. Dia dini reba dulu mekat dinga di wai. Tua legi anang mayuh jaku, anang mayuh utai cerita, anang mayuh utai lara, anang mayuh utai tunjuk ke. Aku tu takut amat, buyan amat aku tu. Nadai nemu ngadu utai nya nya. Enti nyema bisi utai nyadi ba kampung puang tu lagi. Agi dunya kitai ditu agi latung amat setangat. Tang enti ketegal ketua ke ngiga tubu ngiga lauk kitu nadai utai bangat ngachau tua deh. Pia ku indai reba mekat indai selia nya tadi. Eh nemu aku deh wai lapa anak nemu dunya kitai tu. Enda enda ketegal nya kitai nyuangkat ari tu suba pindah ke rumah Tekili kin. Sama meh, sama diau diri ati aja. Aram kin tuah nguji meda engka ta bisi tubu sebelah nya lagi pama meh. Pia ku indai selia, seduai perlu bejalai begadai-gadai sambil nuju pun buluh kin ka ngiga tubu. Nama deh bulih meh seduai tubu nya tadi ku jerita laban ke jarang ke dilawa orang ke iya nya meh tubu nya mayuh penapat. Nyadi seduai iya lalu nyau ga mai tubu iya. Ke baruh kin laban deka nuju ai din lagi ngupas ko seduai iya ga. Baru datai ba ai seduai iya tu tadi ko jerita. Bedau duduk baru ngengkah ke raga uhh tubo nya tadi. Sekali dinga seduai iya tau meramat meh munyi utai ari atas nyin. Nu munyi gendang pampat, ku jerita. Tang munyi labuh ke berai leka ujan bangat amat. Iya pereti kedua iya pia ke panas pia ga ujan. Seduai lalu nemu nya ujan nyala. Dia deh seduai perlu ngeleka ke raga nya tadi. Lalu sama bebaik-baik niki ke atas kin baru. Nyadi, ko seduai berunding ka belalai ba rumah temawai lama sida datas din tang menda sempat laban kari ke nyu balat amat ujan. Baru naka kaki bukit nya dia deh indai selia tu lalu tepeda ke bisi langkau ampun sida iya suba. Iya lalu mai indai reba belalai ba dia. Datai duai dia peda endur nya nyuka runtuh, nyu singit tang bedau ga runtuh. Tang meh alai nya semina ulih siku tubuh aja ngenduh dalam dia. Indai selia lalu tama ke iya. Indai reba iya enda nemu dini ka belalai. Laban langkau nya enda chukup alai iya duai belalai dia. Dia iya lalu tepeda ke siti kayu tebelian bekau tebang sida laki iya suba. Umbas iya ga laluh tebelian nya ke agi tinggal. Iya perlu belalai ngenduh ba kayu tebelian nya. Nyadi seduai ke belalai ke hari ujan nya tadi ko jerita siku ba dalam langkau ampun lalu siku ba baruh kayu tebelian. Angkat ditena mukai mukai ko jerita laban ke penti ke ba dalam langkau ampun nya tadi udah rebah ke tanah. Pemuas mini selia tu ke kasak kasak dia duduk enda amat bejagang enda amat meh nya tadi. Sekali da jari iya tak kena seriban repik tauka kayu tebelian ke dikena sida iya ngaga penti nya suba ba tapak jari iya. Nyi nyu bulih pemedis sigi iya nyu bulih gaji laban iya ke enggai jenuh nyekasak kasak nya tadi. Nyadi tapak jari iya ke bisi kena ensiban nya tadi. Bisi charik mimit kulit tapak jari iya lalu bedarah. Bedarah lalu neriti labuh ninggang penti nya tadi lalu labuh nelichir darah nya tanah kia. Tanah nya Agi bisi daun buan kalai sida nyengkah piring suba. Nyadi daun nya tadi udah charik nadai temu gamal agi kitai ga nemu tembawai lama ke udah tinggal sida beberapa taun ke udah. Sema ku jaku agi idup aki manang aki sida indai riti tu suba ku jerita. Udah nya tadi pengudah jari ke telih nya tengah ngetu ngetu bedarah nya tadi neritik labuh ke tanah ke iya. Enggai badu badu ku jerita lalu charik ke iya ga kain iya laban kain nyamai diroyak ke iya. Nya kena malut tapak jari iya udah nya tadi sambil ke malut tapak jari ke telih nya tadi mata iya ke gining malik ke mua kin. Laban deh katas kin nang sigi bekau temawai sida iya suba. Ka gegelik ka gegelesi ke iya meda ke nya katas kin. Pemua semua seduai ke nganti ujan nyala ngetu tadi peda ngetu ke ujan nyala. Seduai pan lalu sama bebaik baik ke ai kin datai dai din enda nyadi ga seduai ngupak muai umbang tubu nya tadi lalu dibai pulai ke rumah kin. Datai ba Datai ba pendai nya baru seduai nyu duduk jenuh manah ngintu tubu nya tadi nyi nama nyu rindang nyu mandi apan nama semua meh nya. Nyadi diatu aku mai kitai ngenang sida apai Riti, apai Selia, apai Reba ke nurun pagi nya ke babas gin. Nyadi indai Selia enggau indai Reba ke tusi ke aku tu tadi. ngiga tubu nya kemari. Nyadi sida laki tu nurun pagi tu. Nurun meh sida iya begiga ke jelu sebelah kampung nya dia. Bekau amai mayuh tang lalu nadai bulih. Au meda nya baka nya tadi nu setengah ari pejalai sida iya. Tengah hari ngetu sida iya makai. Udah nya tadi dia diapai riti madah. Nalah pajak kitai agi tu unggal. Kin lagi nyu jauh sejauh peda dari enda tengah hari. Ngai kitai nyu malam datai ba rumah lagi. Manah kitai nikal baru tang kitai ngelaung ari jalai pendai tu. Nyangka bisi utai lagi pama meh. Pia ko Apai Riti madah ngagai Apai Selia enggau Apai Reba. Dua iku nya nadai bantah ngauk ke aja laban nang sigi betuai ke iya. Dulu meh dua iku nya bejalai udah nya baru tangkan ke Apai Riti. Nyu dipemuas ke bejalai nyu lemai dari dia sida pan lalu. Terengkah ga ba temawai sida iya nya tadi kampung tepus nya. Apu aya mayuh amat bekau babi tu peda dik ti kitu ke seduai pia ku apai Selia ngangau ka apai Riti enggau apai Reba sereta apai Riti datai dia tadi. Dia iya lalu nekup siku nya nuan anang mayuh mulut unggal. Kingat ke di endur kitai tu diatu. Kingat ke utai udah nyadi ba ditu. Pia ku Apai Riti nelai Apai Selia nya tadi. Udah nya peda sida iya amat mayuh ga bekau babi nya dia. Tang nyelai iya bisi bekau nya besai bisi bekau nya mit. Dipeda sida iya tadi. Tang enggau anak-anak bekau kaki nya. Tak sampal gaya. Ari gaya bekau kaki nya dipeda sida baka tunjing babi. Agi baru amat. Kin gaya nya niki ke atas kin nuju ke rumah temawai lama sida iya suba. Nyadi apai riti enda memunyi iya mereti-mereti ke utai nya dia. Bekau utai nya dia. Iya. Bisi nemu asai ku utai nyin nyelai deka nyadi. Eh, dulu seduai ke atas gin nyidi bekau nya alai. Lagi nganti ku datas din. Aku ka ngadu ku utai ditu enda lama. Pia ku Apai Riti madah ngagai Apai Salia enggau Apai Reba tu tadi. Ninga Apai Riti madah munyi nya, Seduai alu nemu. Enda mih utai tanya alu nyau meh seduai iya bejalai begadai gadai au nyubok utai ke atas gin nyangka nya bisi babi ba atas din. Apai riti iya lalu nguji macha macha utai ke sebelah nya meh ngicha ke enti bisi utai jai antu deka nundi deka ngachau diburu semua. Peda apai riti langkau ampun sida iya suba. Peda iya ba dalam nya tebisi ke bekau kaki mensia. Alit ati iya. Bekau kaki mensia enti bekau kaki jelu ka ga engka nya alai endur jelu tinduk gini ngenduh enda lama tang tu tak bekau kaki mensia. Lama iya berunding enda patut mensia berani tak belalai baruh langkau ampun tu. Ku ati iya udah nya tadi palik iya ke ke belakang. Peda iya bisi laluh papung kayu tebelian. Kedi sayat sida iya suba. Iya lalu nemu laban sida iya ke kia suba ngambi papung laluh kayu tebelian kerebah ke bekau tebang sida suba kena sida iya ngaga penti ba rumah baru sida iya tin. Tebelian nya mega dikena serai ngaga penti ba langkau ampun lama sida iya nya. Nya iya lalu nemu. Peda iya ba baruh kayu tebelian nya tak bisi kaki mensia ga. Hii ku iya. Ditu ba tanah landai tu ketas kin bekau kaki jelu. Tang meh ba baruh kayu tebelian nyin enggau ba dalam langkau ampun tu tak kaki mensia. Iya lalu enda nyamai ati. Udah nya tadi, iya enggai lama ba dia. Laban nyuka ga gelesi ka isi iya. Iya lalu nyau ga nyingkang belubah-lubah ke atas kin. Datai iya ba atas, peda iya dua iku bakih nya udah duduk ngetu. Iya perlu ngetu ga. Sida tiga lalu sama ga ngirup ai muai ka nungkun insap ape nama semua berandau enda lama dia. Ari nang sigi udah silau. Au laban ti kitai ke ba dalam babas tu jampat amat iya petang. Nya meh sida iya tiga nang sigi ngadang diri bebai ke pichit ambi bisi kena betenggau. Duduk meh sida iya tiga ba dia dalam petang tadi nginsap berandau. Sekali tak sama belat kenyit sida iya. Laban sida iya tiga. Tang ngenyit bisi ninga munyi utai datai ari setak nyin. Tak bisi didinga munyi serap kaki orang baka ke bejalai nuju sida iya kia. Bunyi serap nya inggar amai munyi ngindik daun rangkai. Sida tiga pan lalu sama bela perening pangan diri lalu sama bela seretai madam ke insap sida iya. Dia sida iya pan lalu sama bela ngidup ke pichit lalu nenggau ngagai endur ke munyi nyin tadi. Sekali pengudah ditenggau sida iya tiga. Dia deh sida iya tat kenyit. Tau meda. Siku payau burak. Saii amai amai nyur gergah bejalai nuju sida iya kia. Tanduk ina nemu agi nyu bejanga pampang kiba kanan sama ku jerita. Diperatika sida iya. Dia sida meda mata payau nya buta mua sepiak ari kiba. Lalu sepiak ari kanan mata payau nya tak mirah. Apai riti enda ngasuh seduai semak laban nama laban laki laban apai selia tu tadi iya perlu ka angkat lalu ka ngambi sangkuh iya tang sempat di tagang apai riti enda ngasuh apai selia tu nikau ka sangkuh ngagai payau nyin. Awak ke unggal. Anang ngangkat, anang mansang ke anang munuh iya. Awak ke aja mansang kitai tiga kitu. Nya ukai payau amai nya. Nya utai bukai ke ngerasuk ba tubuh iya. Nemu seduai? Enti iya mati kena sangkuh deh legi. Enda ngawa meh. Tang enti enda mati kena sangkuh deh legi deh. Kitai tiga ke bebadi laban iya lagi. Anang inggar seduai, ku ngadu ke dulu. Pia ku Apai Riti bejaku wai. Dia da Apai Riti pan lalu muka tudung temilah iya lalu dambi siti utai ke baka tanah nya serebuk utai ke besepur dalam balut kain tadi lalu dibacha bacha bacha anang inggar udah nya lalu sepu iya ngagai payau ke burak. Benung bejalai nuju sida iya kia. Peda enda lama udah nya kira bisi ngelima enam singkang. Payau nya palu ngelimpang alu bejalai ke baruh kin. Nya sereta payau nya datai ba kaki bukit din tadi. Utai nya sigi petang tegayam nadai dipeda. Dia deh payau nya. Lalu ngensung munyi payau nya didinga sida iya. Sida iya tiga nadai ngeretik. Dia meh padam hadapi pichit sida iya ninga munyi payau nya. Kira ke bisi tiga kali payau nya ngensung. Udah nya lalu nadai didinga sida iya agi. Pengudah nya tadi lama sida iya tiga enda angkat bedau bejalai. Laban sida iya nangi ke betemu enggau payau nya baru. Nyau deh pengelama lama nya tadi dia deh baru sida tiga bejalai. Sida iya lalu bejalai ga nenggau-nenggau tai ba sebelah rumah uhh temawai sida nya ke belakang kin sida iya. Datai ba belakang uju bilik temawai lama meda babi siku uma sih pemesai. Dia deh apai Selia penadai bebebah. Lalu tikau ke sangkuh iya ke dipegai nya tadi peda betul endar kena rusuk babi nya. Peda babi lalu tegali rebah ba tanah dia. Meda babi nya nyeri kejar-kejar ba tanah daripada mutus ke seput. Ada lu berumban ka. Au, apai reba tu tadi belawa kia sambil nyintak duku iya. Sereta datai dia, nama ndai alu rejang iya mata duku iya ba rekung babi ndai mutus tali seput iya sekali. Peda ni sekali meruik aja alu tengkelap munyi babi nya nadai dipengkuda agi. Alu chabut apai selia ga sangkuh iya tadi, apai reba seduai apai riti. Lalu bela ngiga ui kena nanchang kaki enggau jari babi nya legi ngambi ke nyamai tangkun bai sida iya pulai. Nyadi ko jerita sida iya tiga lalu pulai nadai limpang ke bukai nadai begiga ke jelu agi. Babi nya lalu tangkun sida iya tukar-tukar meh sida mai nya sampai ke rumah kin. Nyadi siang hari tadi ba rumah ukai ne sida iya serumah benung begau ke indai selia ke luput nya deh. Dibun sida iya menya sehari hari nya sida iya nunga dia bisi keda pulai mandi pulai makai datai kiya baru iya meh nyu hari nyuka silau nyuka leman. Dia dini lia penyu ngerap bunyi iya. Au ke jari iya digenggam iya amat mata iya nyu pedih ngeli nyu tekerit aja nyu pedis iya dipeda. Iya sehari nya sapi anak selia makai enggai beri ngirup ai enggai angat ko iya asai nelan bara api ko iya ga. Nama tudah selia ke nunga dia tadi nyu nyabak tudah selia nyi megai jari indai iya irau ke indai iya. Apai bedau ga datai indai lama endar ga apai tu bejalai babas din iya kena nemu di tuntung penusah. Ti aku nemu utai baka tu deka nyadi ba nuan indai. Enda ku ngasuh nuan bejalai kemari. Tang nuan indai bangat enda mending ke jaku laban nuan indai sigi orang pemindah orang ke enda betah enda gawa. Nemu diri empu kena manah mimpi tau anang ga nuan bejalai mindah kemari. Nya enda pajak ke mega bejalai ngiga lauk ke babas gin. Sehari enda makai enda meh kitai tu mati indai ketegal nadai lauk babas. Nadai lauk biar ba lauk kasam. Biar belawa garam nyadi meh tu utai udah nyadi ke tu. Nama daya nuan indai? Tak gali aja meh nuan. Aku tu enggai ngetu ngetu nyabak ke nuan, irau ke nuan. Ukai nemu ngadu ke nuan. Pia ko Selia ga. Nyu nyabak nunga indai iya. Nadai ngetu nyabak meh nya sehari-hari nya. Apai iya ke danti bedau ga pulai ukai nya nemu utai. Au enti baka kitai diatu nyamai meh telipon tauka whatsapp ngagai apai iya. Tang kelia ukai nya bisi utai baka nya. Ari malam semalam ti baka jam kitai ke maya hari diatu nyau iya udah pukul sepuluh malam pia. Lama agi sendat ke seput indai selia tu disintak iya. Iya nyu jengap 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 mata ngelangit ke atas iya nyu megai dada kaki lalu kejang nyu getar getar peda sida iya benung nunga iya dia tadi. Begau meh sida iya dia bela nguji beridup ke iya tang meh tenda mukai mukai ko cherita. Dia deh sida ita meda tubuh indai selia ke nyau engkebut engkuda engkasak tadi talu ngenyit enda engkebut agi. Jari iya palu tebeleka nadai megai dada iya agi. Mata iya palu pejam, mulut iya palu tetikup, pala iya palu singit ke sepiak kanan. Nanda ke indai selia tu malam nya. Udah mutus ke seput iya tau ke dikumbai kitai udah mati. Nya meh bala sida ke indu ke nunga iya ba bilik besai dia tanyu nyerarat manjung nyabak ke iya nya tadi beterauh meh nya kelebih-lebih agi anak selia nyu merap pemerap merap pemerap ngusak indai iya ngasuh indai iya dani. Meda utai nyadi baka nya, dia deh tuai rumah lalu bejaku ngasuh bala bebagi tubuh beradu ke utai malam nya. Nyadi indai reba ngindai riti enggau riti empu bela besaup ngiga sereta nyediaka baya niang tadi enggau bala ke bukai kini indu mega. Lalu beranchau ke tikai ba ruai bala sekeda lalu meri bangkai niang nya mandi. Udah nya udah digarik penama indah semua nya deh baru bangkai dikatung ke ruai. Bala sida ke laki lalu ngidup ke api ba ruai dia tadi nangkap manuk tanchang ba ruai. Kitai nemu deh bala peninga ke ti nama nya enti orang mati ba rumah panjai kelia kai ne baka nya deh. Ha bala ampit magang kitai tu meda. Meda kena ampit ka nembiak rebak baru diatu. Nama deh nyu terang meruai sida iya betungkun ka lampu magang-magang. Orang bukai nadai nyabak agi tak bisi mega bekesirut dia balai kindu nyu bekiruh berapi. Tang nyawa selia nyu rauh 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 nyabak ke niang indai beruai dia. Nyadi sida tiga apai riti apai rebau enggau apai selia ke mai babi nya pulai datai berumah. Datai ba rumah, dia sida iya tang meda rumah ruai terang magang-magang. Dia sida iya teninga nyawa orang nyabak. Nanya mai ati sida lalu berumban agi sida nyingkang kaki. Niki ke kaki lima babi engkah ba tanju apai selia dia tadi, sida pan lalu nyau ke tama ke ruai. Sereta sida iya tama ke ruai apai selia lalu meda bangkai niang bini iya udah garing-garing ba ruai dia nadai benyawa agi nadai engkebut agi tunga bala mayuh. Iya penyuasai ka luput asai kena arap meda utai ke udah nyadi. Iya penelu ngama kedap bini iya. Sepi iya nadai engketap agi kedap bini iya. Nya deh baru iya nemu bini iya amai-amai udah mati. Seduai menyanak ku jerita tenyu bela beberap sambil beterauh nyabak beruai dia tadi. Orang meda sinu meh orang meda seduai menyanak. Nyau nalah da kenang kitai pengawa sida bala peninga ke nyengai ke bangkai dia. Tetetak ku pandak sekali tu bala peninga. Pengawa besererak bungai udah mega tembu dadu ke manang ke sindap. Dia dapai selia lalu nanya nanya manang nama utai munuh bini ku iya. Laban iya enda puas ati bini nya gerai. Nadai sakit pedera renga tak regas tang meh tak ngenyit mati. Nya utai ke dasuh iya abas menang ke sindap nya tadi. Ninga pia dia deh menang ke sindap tu alu madah. Indai endu tu bisi mimpi enda manah beberapa malam tu ke udah. Sebedau iya turun begiga ke lauk. Iya endang sigi bisi mimpi enda manah. Laban aku meda semengat indai endu tu nyudah begulai enggau buyu tanah tauka penti ke nyaga langkau ampun endur tapak jari ke telih ba temawai lama kita din suba ba kampung Tepus din. Pemati indai endu tu laban darah neritik ba tubuh penti nya lalu nerichil labuh ke tanah. Laban kelangkau nya lama enda dikibuh, lama enda diwan, enda diberi makai, enda danyung kita piring ading. Darah indai endu tu ke diempa iya. Nya alai darah niang indai endu tu nyunggai badu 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 bedarah kemari ari tapak jari iya. Laban ke disirut ke penti nya dempa iya. Iya nadai bulih meda tang antu nya ke nyirut ngempa darah ke neritik nya tadi. Tambah mega maya nya kemari ari ga benung ujan nyala. Benung iya mayuh utai ke jai sesegap sebelah kampung dia maya nya. Tambah mega malam sebedau iya ke nurun nya niang endang sigi enda manah kenyap. Pia ku Manang ke Sindap bejaku madah nerang ngagai Apai Selia. Apai Selia nyu nadai memunyi enda nyaut iya. Ku iya beketu aja meh nya. Angka nya udah takat idup bini aku meh nya Manang. Nadai ku enggau meh nya. Pia ku iya ga. Niang indai endu nya suba nadai ga madah ka aku nadai ga nusi ka aku suah mimpi jai suah mimpi remban ke baka nya enti nemu suba nyu nyamai meh aku nemu ngadu ke dulu ngasuh ngambi dikitu aki manang ngasuh di nawar nabar mimpi iya jangka nya. Pia ko Apai Selia bejaku enggau manang nya tadi. Nyadi langkau ampun. Ko kami tunga kulu beram kin angko ampun. Tang bisi mega kita ke tunga atas ke nyebut langkau agum, langkau sukul, langkau tunduk. Bisi aku ninga nyebut baka nya. Laban kitai tu enda sama chara nyebut iya deh. Ngai kita enda nemu nama langkau ampun ku aku tu tadi. Ya meh nya. Nyadi bala peninga cherita kitai dilengka ka aku naka tu enda panjai pandak tang chukup kena mantup ngemuaska ati kita ke bisi didinga ngan seraya ke nganti cherita baru ke deka datai. Nya aja terima kasih ari channel Pengelibau TV tetap nombor satu ba ati kita semua bala peninga. Terima kasih bye bye.